Avataride saabumine maale on vahest võrreldav maskipalliks kostümeerimisega, aga selle vahega, et kui inimene end kellekski teiseks maskeerib, siis ta esineb vaid välise muutusega ja kellegi teise identiteedi all. Kui aga avatar inimese siira taotluse ning tugeva iseloomu ja mõttemustri muutumise treeningu järele saabub, jääb väliselt inimene siiski samaks, aga võtab seesmise uuenemise abil oma tegeliku hinge olemuse omaks ja asub tõe tunnustamise teele. Teised ei pruugiks teadagi, et ta enam päriselt maine olend ei saa olla, kui seda aja muutustes teada poleks vaja anda. Nüüd on. Ilmas on palju sellist, millega on raske rahul olla ning mida me sooviksime oma parema äranägemise järele muuta. Muutumine algab iseendast. Mina olen selle vaimse tõe omaks võtnud ja alustanudki endast. Hingeravi kooli treeningu ning elukäigu ravi tulemusena on muutunud minu identiteet. Ning nüüd olen ma valmis selleks, et kanda oma hinge nime ehk avatar nime kõigis oma eluvaldkondades. Sellepärast on mul rõõm teatada, et nüüd on minu ametlikult kinnitatud nimi Dianka Uiboupin. Universaalne elureegel ütleb, elu tuleb vaadata lahtiste silmadega ja kui sa kohtad midagi, mida sa ei tunne, mida sa ei tea, siis saa tundma, saa teadma, enne kui kuulutad vastutulija enda vaenlaseks või kurja jõu esindajaks. Elu muutub meie ümber iga hetkega ning keegi ei saa öelda, et see on vale, sellepärast, et ta ei ole veel muutustest täit ülevaadet saanud. Planeet vajab paljude inimeste ühiseid pingutusi ja koostööd, et teadvusharidus võiks ühiskonnas laiemalt hakata vilja kandma ning võimaldada kollektiivset tervenemist. Sellepärast loodan ma, et hingeravikooli tuleb uusi liitujaid, kes samuti kannavad endas soovi ja valmisolekut muutustesse panustada.